Hello po, Sebi. Boy, thank you. Thank you. Let's eat. Mag-pray ka muna, Lord. Thank you sa food that help ni Sebi. Yay! Oh, eat ka na. Oh, eat ka na. Ay, bamo, nanya ka ng kulay to? Amo, nanya kulay ni. Nanya kulay ni. Green. O, ini nanya kulay ni. Orange. Ay, amo, turo da ka. O, sige. Bakit ka mga kata? O, ito. Red. Tayo. Orange. Yellow. Great. O, tapos, bilang naman siya. Bilang. O. 2, 3, 4, 5. 7, 8, 9, 10. Clap, clap ka. Clap, clap ka. O, ini na. Last na. Last na. O. Apple. Apple. B. Cat. Dog. Apple. Fish. Fish. Ice cream. Fish. Rice. Monkey. Monkey. Rice. Horse. Big. Ice. Ano? Zebra! Yay! Very good. Oh, clap, clap niya kanyan. Thank you, guys. Bye-bye. Tawa pa, tawa. Ay, flying kiss ka pa. Flying kiss, flying kiss. Oh, piling pogi, piling pogi. Paano yung piling pogi? Piling pogi! Ay, antang nose na. Nose. Ay, ears. Eyes. O, itang ears mo. Ears. Yeah. Lips. Ang titang lips. Oh, ang titang chin. Ang titang hair. Head. Clap. Yay!